Абон налӕвӕрды уазӕг у травматолог-ортопед Тыджыты Иоаннафан. Уый фембӕлд Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы ахуырдзаутимӕ. Ӕвзонг дохтыр скъоладзаутӕн радзырдта, цӕмӕй цымыдисон у йӕ професси, цӕмӕн ӕй сфӕндыд дохтыры суӕвын ӕмӕ ма йын дарддӕр цы фӕндтӕ ис, уыдоны тыххӕй. Фембӕлдӕй дыууӕ фарс дӕр баззадысты райгондӕй. Ӕгас нӕм цу, Иоаннафан. Дзӕбӕх мӕнут. Стыр бузныг рӕстӕг кӕй ссардтай, мӕнӕн кӕй фӕуазӕг дӕ. Рӕстӕг олыхоптар вӕййын бойдо хорз хъуыддӕгтӕ. Фембӕлдзынӕ Колотаксойы номыл аивӕдты лицейы хистӕркъласонтимӕ. Цӕттӕ дӕ семӕ ӕргомӕй дзурынмӕ? Ой, куыннӕ. Уӕдӕ нӕм мидӕмӕ рахизӕд табуафси. Дӕ бон хорз, Ионафан! Мӕ ном Битеты Элина. Радзур ма нын цыбыртӕй дӕхи тыххӕй. Райгуырдтӕн Хуссар Ирыстоны, схъомыл дӕн Хуссар Ирыстоны. Фӕдӕн иуӕндӕсӕм астӕуккаг скъола. Мӕ 2016 азы ацыдтӕн Санкт-Петербургмӕ ахуыр кӕнынмӕ. Военно-медицинской академиямӕ. Военно-медицинской академия куыд лечебный дело дӕр фӕдӕн, афтӕ фӕдӕн ординатура дӕр военный травматология ортопедияйы хохыл. 2024 азы фӕдӕн ӕмӕ байдыдтон кусын, стӕй рыздӕхтӕн ӕмӕ байдыдтон кусын Хуссар Ирыстоны Ирынмӕ Хуыцауы фӕрцы кусын. Афтӕ кӕд чыбыртӕ. Мӕ ном у Къудухты Илона. Дӕ бон цӕмӕй райдайыс? Мӕ бон хсӕццохот райсомыл сыстын бойдон куыз мӕм ис, хӕджорун куыз. Мӕ борнӕ бордӕр сысчына, къумё кӕнай, огулоттӕй кӕнай, уый кӕд искӕмӕй садмай бомборджини. Мӕ стӕй уый фӕстӕ уже босӕттӕ кӕнын бойдон мӕхи куыстмӕ, остӕккӕ. Нӕхи больницӕйы дӕр кусын ӕмӕ куыд войни дохтур дӕн, афтӕ кусын Министерство обороны дӕр. Мӕ совмещать кӕнын. Больницӕйы куы нӕ кусын, то вӕййын Министерство обороны, Министерство обороны куы нӕ вӕййын, то вӕййын больницӕйы. Дӕ ном дыл чи сӕвӕрдта ӕмӕ цы нысан кӕны? Мӕ ном мыл сӕвӕрдтой мӕ ныййарджытӕ Библийӕ ист у, ӕмӕ кӕд иронау ма ирон ӕвзагмӕ тӕлмац кӕнӕм, уӕд Дженни куыд Хуыцауы лӕвар афтӕ, Божий дар. Кокойты Кристина, дӕхи фӕндыд дохтыр суӕвын? Мӕн фӕндыди космонавт суӕвын вообще гыццылӕй фӕстӕмӕ. Фӕлӕ куыд стыр кодтон, афтӕ мӕхӕдӕг дӕр ӕмбӕрстон. Мӕ мын наросӕвдженис, сонстаджы цъуси. Фӕлӕ мӕ фыдӕн гыццылӕй фӕстӕмӕ бӕллиц уыди, цӕмӕй дӕр йӕхӕдӕг дохтур росӕу. Мӕ йын наросыди, рӕстӕг зын уыди, зыновӕрд сордысты нӕ Ирыстон адӕм ма мӕнӕн ӕй борзын кодта уыцы професси ма здӕрӕй йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ма уже мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ дӕр ошыдтӕн ошы охыры фӕдыл. Хӕныкъаты Александра, радзур ма нын дӕ студентон бонтӕ исты цау. Ну, студентон бонтӕ алкӕмӕн дӕр вӕййын байдонч. Афтӕ зӕгъӕм, тынг насыщенный. Мӕ уӕлдайдӕр та иумӕ чи кӕны медицинон ахуыр ӕмӕ военный сӕрд, ӕфсӕддон сӕрд, уымӕн та ноджы интереснейдӕр сты. Ерынджы журинӕгтӕ бирӕ имӕджы, мӕ сӕрмӕ дӕр афтӕ ничи ӕмӕ рожуринаг у именно кӕсы иппӕрд кӕны ӕхи иннӕ случайтӕй, фӕлӕ построенитӕй уӕд ройсун хсӕцхотыл. Нама пробежка стей построение, стей столовый мӕ шыдыстам 2 километр кӕм исордыстам урдеги, стей фӕстӕ охурмӕ хсӕзыл шыппорыл иу нохур фӕси, мастайы фӕстӕ та уыди хи кусыны рӕстӕг. Чи лижим мошеди, чи Классмӕ бошыди алкӕмӕн дӕр ди класс, мӕ ахуыр кодта, хиусӕттӕ кодта. Мӕ та изӕры фӕстӕмӕ построение овцохотыл. Мӕ иу шыдыстӕм ужинмӕ. Ужины фӕстӕ та ӕрбошыдыстӕм. Изӕрбон уыди построение уыди дӕсыл, мӕ стӕй фӕстӕ уже отбой. В принципе, монотонно шыди алшыдӕр. Къуырисӕрӕй саботмӕ айдагъ хуыцаубони дӕ бон уыдис, цӕмӕйдӕриддӕр горӕтмӕ рахизай. Дӕр культурная столица России-мӕ феной истытӕ Боскора Эрмитаж мошавой. Так че интереснее объяснишь уыди. Мамиты Милана, цӕмӕн равзӕрстай дохтыр-травматологы специализаци? Алы специализаци дӕр сгӕрстам ахуыры рӕстӕджы. Терапия байдаугӕ, хирургия фӕугӕ. Мӕ йӕ стыр хорздзинад усы ахуырӕн уый мидӕг уыди мӕ дӕ бон уыди мӕ гыццыл рӕстӕгмӕ, фӕлӕ дӕхи федтай соло специализацийы дӕр. Мӕ травматологиямӕ рӕстӕг куы рцыди уже, бомбӕрстон, что шагӕй дӕр мӕ призвание травматология, потому что шагӕй нӕлгоймаджы профессия. Стӕй мӕхӕдӕг дӕр афтӕ, куыд ын ӕй зӕгъон, арӕхстӕн. Не только цӕл кӕнынмӕ, фӕлӕ ма рост кӕнынмӕ дӕр ма мӕ зӕрдӕм фылдӕр дӕр уымӕн фӕсидис. Дӕ пациенттимӕ дӕм иуыл ахсджиагдӕр цы куыст кӕсы? Иуыл адӕм ихуызон не сты. Мӕ ӕвӕццӕгӕн ӕрмӕстдӕр ахсджиагдӕр нӕ, фӕлӕ зындӕр вӕййын бойдауы семӕ иу рӕнхъыл журын. Мӕ адӕймаг уӕлдайджындӕр та дохтыр вӕййын бойдауы зын ӕмӕ тынг бирӕ тых балхос кӕнын байдауы, цӕмӕй дӕйддӕрын йемӕ иу рӕнхъы ссарой ныхасы мидӕг. Мӕ куы ссарӕд уже иуыл журысту ердӕг хус кӕнӕн ердӕг уже фӕдӕ. Уымӕн мӕ бӕччӕн ӕви сомизм дӕр ӕви. Къӕбулты Георги фыццаг хатт операци куы арӕзтай, уӕд дын цы ӕнкъарӕнтӕ уыди? Мӕнӕн уыцы рӕстӕг, операционный рӕстӕг, ӕрхаудта ординатура, ординатурӕй куы ахуыр кодтон, уӕд. Мӕ куыд войни адӕймаг мӕ куыд нӕ кафедра дӕр уыди войни кафедра. Афтӕ тынг бирӕ нӕм уыди шеф адӕм, хӕсты чи фӕсӕфи, уыдон. Мӕ бор нӕ бор дӕр даже куы нӕ уӕндыдаис адӕймагмӕ бавналын, уӕддӕр дӕ бахъуыдаид, уымӕн ӕмӕ къухтӕ нӕ фаг кодта, дохтыртӕ ӕруыйас нӕ адӕмӕй ординатортӕ дӕр бахӕцыдысты операционимӕ, сӕхӕдӕг дӕр гыццыл хуымӕтӕг операциятӕ арӕзтой. Фыццаг хатт мӕм ахӕм хӕс куы рхаудта, уӕд раст зӕгъгӕ, мӕнӕ спортсментӕ соревнованиты размӕ мандражы куыд ныххауын байдайын, чофтӕз дӕр мандражы мидӕг уыдтӕн, уымӕн ӕмӕ кӕм спортивный событиемӕ, кӕм та адӕймаг организммӕ агайыс. Фӕлӕ алы хатт дӕр важный вӕййы байдал фыццаг шаг саразын. Ма ма хъуыды кӕнай, мӕ саразай, просто байдал аразын. Мӕ зӕр байдыдтон, ӕз йӕхӕдӕг ӕссыди. Мӕнӕ мозаикӕ куыд тымбыл кӕныс, афтӕ. Ма дӕ цӕуыл арӕзтай операци? Фсӕддон адӕймаг уыдис, хӕсты фӕсӕфис, тынг ӕвзӕр сӕфыдис. Йӕ къӕхтӕ йыл дардысты пырх нӕмгуытӕй, москулкотӕй. Соответственно, медицину заглихене первичная хирургическая обработка ран, тугыллӕвӕн кӕнын, ныссыгъдӕг кӕнын ӕмӕ йӕ дарддӕр басӕттӕ кӕнын иннӕ этапмӕ, операционный этапмӕ. Къӕхтыл уым дзӕбӕх. Тедеты Милана, дохтыры куысты цӕуы ӕппӕты ахсджиагдӕр. Дохтыры куысты мидӕг ӕппӕты ахсджиагдӕр у уый, ӕмӕ цӕмӕйдӕриддӕр дохтыр у лӕмбынӕг. Чи йӕм бахуыдта, уымӕ. Куымӕридтаты Эмилия, цӕмӕн ӕрӕздӕхтӕ кусынмӕ дӕ райгуырӕн фӕстӕмӕ, бӕстӕмӕ? Сӕмӕрыздӕхтӕн. Ну, эрин алчидӕр ӕмбӕрст у, фыццаджыдӕр Ошхабарӕн йӕ иу ахсджиаг уӕнгтӕй уый ӕмӕ мӕ бинонтӕ дӕр ам сты, ам схъомыл дӕн Хуссар Ирыстоны. Мӕ уыдоны тыххӕй дӕр фӕндыди рыздӕхын, ӕддӕр форостос. Кӕмдӕр сагалон бӕстӕйы зын у, сфӕнды ма уӕддӕр, сфӕнды хуссӕрттӕр дын ма уӕддӕр. Ма ма ноджы ахсджиагдӕр та уыди уымӕй, уый ӕмӕ нӕ гыццыл Ирыстон бочархайдта ууыл, сӕмӕйдӕйддӕр Норвит ахуыр кӕнынмӕ. Бирӕ адӕмӕн сӕ бонмӕ сӕ фӕрӕзтӕ уый нӕй, сӕмӕйдӕйддӕр осоймӕ ахӕм престижный вуз ахуыр кӕной. Ма махӕн та нӕ гыццыл Ирыстон ууыл ботыхсти, йӕ фӕрӕзтӕ баххуыс кодта ӕмӕ Норвест ахуыр кӕнынмӕ. Сӕмӕйдӕйддӕр мах хосӕм, сахуырӕм, ма стӕй йын балӕггад кӕнӕм. Мавачиан рыссагой зӕгъын чувство долга фӕстӕмӕ раздӕхын нӕ охсто, лично мӕн охсто, ӕз мӕхи кой кӕнджынӕн, ӕмӕ рыздӕхтӕн ордӕммӕ, куыд мӕ бон у, афтӕ лӕггад кӕнын мӕ гыццыл Ирыстонӕн. Дӕ куысты мидӕг дын мотиваци цы дӕтты? Вачан алкӕцы дохтырӕн дӕр ис мотиваци. Мӕнӕн дӕр ма одимогдам я низима кырбоша тыхстхуызимӕдам кырбоша маден курошо шамайдейттарым бохос канай. Аччывайм бойдо ви кудай зӕгъун нишай мӕ ноборджина нишы хурджинадимӕ ноборджина ви олчидӕр йӕхӕддӕг нӕ боскороват. Аччанави одимоган кай бохос канес. Дӕ бинонтӕй ма искӕй цардвӕндаг баст у медицинӕимӕ? Мӕ бинонтӕй мӕ хо хистӕр хо Аннушкайӕн у, кусы уый дӕр больницӕйы. Мӕ уымӕй кӕстӕрдӕр хо Алла. Уый та кусы оптометристӕй, састы дохтырӕй, оптикӕйы. Ерын ӕндӕр иннӕтӕй нӕ ничи. Ме фсымӕр ахуыр кӕны уый дӕр Санкт-Петербургы, иу фсымӕр мӕн ис. Артиллерийы академийы ахуыр кӕны. Мӕ ном Дыгъуызты Алана. Бакуыстай дарддӕр ма уын цы хобби ис? Фыццаджыдӕр бафынӕй кӕнын, ӕдджын рай. Фӕлӕ фынӕй дӕр арӕх нӕ кӕнджын, уымӕн ӕмӕ адӕймагӕн йе организм сахуыр вӕййы байдау. Продуктивный буныл, насыщенный буныл. Ма уже хӕдзары куы ницы аразай, даже мӕнӕ выходной адӕймаг дӕр выходной куы адӕймагӕн ӕддӕр уже адӕймаг фӕлмӕсы. Фӕлӕ мӕ рӕстӕг куы вӕййын бойдад ме мбӕлттӕ тымбыл кӕнын, ма он хъӕдмосӕм, он хӕхтӕмосӕм бойдам, ма нӕ рӕстӕг уым ӕрвитын бойдам. Культурно и важный. Къӕбулты Кристинӕ, дӕхи мидӕг цы миниуӕг нӕ уарзыс? Афтӕ куы зисамад ахӕм адӕймаг нӕй, кӕсы кӕсӕн алчидӕр сӕ мидӕг. Йӕ зӕрдӕмӕ сӕ алчидӕр. Фӕлӕ афтӕ зӕгъӕм, мӕ хъыгагӕн ахӕм адӕм дӕр ис, кӕдон сӕхи фауын чалы хуымӕтӕг хабӕртты мидӕг дӕр мӕ уый дӕр рост нӕу. Ерын мӕхи куы сисон ӕдвӕччигӕн алыхатт дӕр исты куы саразын байдайон, неважно куысты мидӕг уа или хӕдзары хабары мидӕг уа, уже куы сырӕзын байдайа, ӕдылы хъуыды кӕнын байдайон мӕ мын алыхатт дӕр мӕ хъуыдымӕ ӕрцӕуы хуыздӕр дӕр вариант. Стӕй абон уыди хуыздӕр дӕр саразын. Ӕдджан урдыги сӕуы ахӕм хъуыды ӕмӕ мӕ бон вӕййын байдайа хуыздӕр дӕр ахъуыды кӕнын, фылдӕр тых раттын сӕ хуыздӕр дӕр рӕсӕу ӕмӕ ӕдджан хӕуи хӕус хабар. Дӕ царды авторитетыл кӕй нымайыс? Алкӕцы нӕлгоймаг дӕр кӕсӕн ис ныййарджытӕ, уӕлдайдӕр та фыды ӕвӕццӕгӕн нымайджыни фыды мӕ дӕр уыдонӕй нӕ хицӕн кӕны мӕ фыд у мӕнӕн мӕ фыццаг авторитет мӕ сӕрдӕй мидӕг. Мӕ стӕй уже по субординаци дӕлӕмӕ сӕнч мӕ мад, мӕ стӕй уже мӕхӕдӕг хистӕр сывӕллон дӕн, мӕ уже уымӕй уӕлдӕр дӕр ничи. Мӕ ном Куымӕридтаты Виктория. Иуыл фылдӕр ӕз-афонтӕй кӕцы уарзыс? Ваччан дыууӕ азафонджы рохсӕн кӕнджан сӕрдмӕ зымӕг. Уымӕн ӕмӕ фӕззӕгмӕ олзӕг мӕм кӕсынч куыд мӕнӕ ахӕм афонтӕ кӕдон сты, куыд схонӕм сӕ сӕттӕ кӕнын афонтӕ. Олзӕг у сӕмӕйдӕйддӕр сӕрдмӕ дӕхи босӕттӕ кӕной, зымӕг фӕззӕг та у сӕмӕйдӕйддӕр зымӕгмӕ дӕхи босӕттӕ кӕной. Мӕ уарзын афтӕ цъус сӕрды мидӕг дӕр конкретикӕ мӕ мӕм сӕрдмӕ фӕззӕг сӕрдмӕ зымӕг уымӕн кӕсын чофтӕ ӕппӕты уарзӕгой дӕр. Мӕ ном Хуыбылты Виктория. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ дуне цы хуызӕн хъуамӕ уа? Дунейы рынчын хуызӕн хуызӕн хъуамӕ уа, уымӕн ӕмӕ сордысыдӕйддӕр сӕ уый зӕгъӕлӕн сӕ метеорит дӕр динозаврты зӕгъӕлӕн не рхаудта. Сӕмӕй дӕр скуынӕг уый модан фӕзыны, уый биологийы теориямӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ сфӕнды мо сӕ дунейы мидӕг алчидӕр сӕ закономерно. Зынджинадӕн алы хатт дӕр йӕ ныхмӕ балӕууы уыйас рӕстдзинад мӕ хорздзинад сӕмӕйдӕйддӕр уый балансы мидӕг. Мӕлӕт мӕ сорды мидӕг дӕр афтӕ у. Мӕ мах ничи стӕм сӕмӕйдӕйддӕр рассуждать кӕнӕм, во-первых, нӕ бон ницы у саразын нӕ рассуждениты фӕрцы. Во-вторых, та нын уый бар дӕр нӕй, сӕмӕйдӕйддӕр журӕм сту. Мӕн афтӕ хуыздӕр дӕр уыдаид куы рсыдаид. Ӕви ливзӕр дӕр уыдаид куы рсыдаид. Уымӕн ӕмӕ куыд сӕфта сӕмӕ, ӕз роздӕныл сӕймӕ дӕр. Ӕрмӕстдӕр давай зависит кӕны дӕхӕдӕг дӕхи бакусай. Мӕ долыварс адӕми, долыварсы ситуацийы уый дӕн дӕ бон у фӕивын. Мӕ кусай малчидӕр разай, уый номыл сӕмӕйдӕйддӕр хорзырдӕм сӕвӕрсыдӕр. Багаты Лиза, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цы хъӕуы аразын, цӕмӕй дӕ къухы бафта дӕ бӕллиц? Цы хъӕуы аразын, ууӕндын дӕхи хъуамӕ ууӕндай. Фыццаджы дӕр дӕхи хъуамӕ ууӕндай. Нӕдӕр де мбалыл, нӕдӕр дӕ подружкӕйыл, нӕдӕр дӕ зонгӕйыл, никӕйыл, ӕрмӕстдӕр дӕхиуыл. Ма дӕхи куы уӕндай, ӕттын алчидӕр расайджын, дӕхимӕ куы ӕттын алчидӕр расайджын ис. Дӕхи мидӕг ӕппӕт ахсджиагдӕр уый ӕмӕ ма амарай усы арт кӕсы дӕ размӕ кӕны ӕмӕ дӕ бӕллицы сыххӕст у. Спортмӕ дӕ ахаст куыд у? Ерымыл нӕ зын офтӕ, фӕлӕ шалым ахуырмӕ нӕ уӕд ма мӕхӕдӕг дӕр спортӕй спортмӕ сыдтӕн, спортӕй заниматься кодтон, легкий сыдтӕн нӕхи стадионмӕ, уым дӕр мӕнӕн тестытӕ уыдис. Ахуырмӕ кастынад ӕртыккаг курсы июнг, афтӕ уым дӕр тынг арӕх мӕхиуыл куыстон, нормативтӕ дӕр джагъздавод кодта, уымӕн ӕмӕ сӕрӕй ӕрсыдыстӕм, абон ӕй гыццыл ирыстон представлять кӕнӕм ма нын уый гӕнӕн та куыд ма гӕнӕн имӕ дын ӕндӕр предметтӕ ӕвзӕр оценкӕтӕ, фӕлӕ дын физкультурӕ ӕвзӕр оценкӕ куыд хума. Ма ну шорты хостортикка курсиюнг. Раздзӕгъгӕ ну ин куыд уӕфтӕ журын. Стӕй уже сыппӕрӕм курсы фӕстӕмӕ уже фӕзындӕр йохыр, адӕймагӕн рӕстӕг дӕр нал уыдис ӕмӕ дӕр йӕхиуӕлӕ бакуса. Ма иу нӕхи ауагътам уже афтӕ зӕгъун ма бацӕлыстам уыцы хабары мидӕг уый дӕр раст нӕ фӕлӕ куыд у афтӕ ауагътам в общем. А так мӕхсӕн дӕр рӕстӕг куы вӕййын байдо, уӕд лизынмӕ дӕр рахизын байдон, мӕхи кусынмӕ дӕр рахизын байдон, куы ме мбӕлттимӕ росӕн байдон, то есть душ рӕстӕгӕй дӕр спайда кӕнын ӕнӕмӕнгӕй. Уымӕн ма спорт адӕймагӕн йӕ сӕрды мидӕг у, куыд мӕнӕ иуӕйтӕн кофе райсом баназой сӕмӕрӕй хъалой, спорт та адӕймагӕн сӕрды ахӕм бынат ахсы. Дӕ дарддӕры цард медицинӕимӕ бӕттыс ӕви ӕндӕр професси уыныс дӕхи? Медицина ахӕм професси у, мӕджы куы бахизай, уже куы фӕуай, дохуыр куы фӕуай, адджы зын у рахизын уырдыгӕй. Уымӕ байдайын ӕндӕр ахӕм сӕрд кӕсы дӕ ма иу кӕна медицинӕимӕ. Ӕз фыццаджы дӕр уымӕ фӕхуыр кодтон, сӕмӕйдӕйддӕр мӕ сӕрд ӕрмӕстдӕр мӕ сӕрды мидӕг медицина. Стӕй куыд войны дохтуровтӕ усы хъуыдытӕ ноджы фидарӕйдӕр кӕнынц войны дисциплинӕйы фӕрцы. Мӕ дарддӕр дӕр Хуыцау фӕрсы архайджыстӕм мӕ коллегӕтимӕ, архайджыстӕм сӕмӕдӕйддӕр размӕ кӕнӕм. Нӕ гыццыл Ирыстон медицинон хаххуӕлтӕ взонг стӕм, зӕгъӕм, афтӕ ма нын ӕз ницы уынын ахӕм проблемӕ ис ӕмӕ кӕсын урома. Бирӕ мгӕрттӕ дын и? Цъус мын сты, фӕлӕ мын сты надежнитӕ. Сыппор адӕймагӕй ставд задождзӕджынӕн, кӕдонимӕ мӕ рӕстӕг ӕрвитын алы хатт дӕр ма ам горӕты куы вӕййын байдон, ӕд нӕ вӕййын байдохӕн бон сӕмӕй дӕр семӕ ма сӕмбӕлон. На кӕрӕдзи уже борам тоже кӕрӕдзимӕ дӕр нӕ бохотын бойдам, офтамӕ борам кӕрӕдзи. Ма ви ма мофта касешту швандодимогмо ви самостоятельнодимогмо аттарекам горшорде мидег. Ма мӕнӕн тынг ӕхсызгон у ахӕм адӕмӕй кӕимӕ сырдӕм. Абоны боны йонг цӕуы де стырдӕр бӕллиц? Абоны боны йонг ди вӕччигӕн сӕмӕдӕйддӕр кусын байдон, адӕмимӕ архайын байдон. Мӕ уый сӕххӕсти шофаш. Аччан дорддӕр та сӕмӕдӕйддӕр ноджы фылдӕр ӕмӕ фылдӕр ӕмӕ бон у адӕмӕн ӕххуыс кӕнын. То есть совершенствоваться в своей профессии. Адӕймаджы мидӕг иуыл тынгдӕр цӕмӕн аргъ кӕныс? Комкоммӕ зинад вӕччигӕн. Сӕмӕдӕйддӕр дӕ рӕстӕг мо хорз кӕной расследованитыл, дӕ нивтӕ мо хорз кӕной, ууыл сӕмӕдӕйддӕрӕй бозуной, шы фӕндодимог зӕгъын, шы хъуыдытӕ ни десырдӕм, ӕччигӕн комкоммӕ зинад сӕмӕйтӕ комкоммӕ зӕгъой мӕ ууыл фӕуа хабар. Фылдӕр цы музыкӕйы стиль уарзыс? Мӕхӕдӕг дӕр сыдтӕн музыкамӕ. Ӕртӕ азы фӕхуыр кодтон, мӕ ном дыккаг музыкалон скъола. Скрипкамӕ сыдтӕн ӕртӕ азы. Фӕлӕ розагӕй мӕ нифтӕ фехӕлдысты, ну мӕ къухтӕ нӕ тасыдысты, куыд ӕмбӕлы, афтӕ мӕ йӕ ныууагътон. Уый дӕр та базыдтам мӕ фыды фарсы. Мӕ фыды фӕндыди мӕ хъуымӕ босыдтой, мӕ босыдтӕн. Алцы дӕр уый тыххӕй сарӕзта. Ӕппӕты хуыздӕр скрипкӕ балхӕдта, хотя ӕмбӕлди мӕ ну дӕр эт кӕнын, хицӕн кӕнын, нама сӕрӕй хъуамӕ балхӕнай. Ахуыры скрипкасты уже куыд дӕ бон фылдӕр дӕр уӕфта, йӕ хуыздӕрӕй хуыздӕрмӕ дӕр кӕныс. Фӕлӕ мной сразу балхӕдта тынг скрипка вообще. Фӕлӕ джын удаджы арӕхстӕн. Хӕджари ма уроктӕ куы ахуыр кодтон дӕр ин уроктӕ уагътой, ӕдивӕццӕгӕн иуылдӕр хӕджарӕй лыгъдысты ӕмӕ ну нӕй мӕ сыгъӕги мын ӕсӕди хъазын скрипкӕйыл. Стӕй ӕнӕ уагътон, фӕлӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ афтӕ классический музыкӕмӕ уарзын хъусын. Ena уже сыгъдӕгӕй нал хъусын байдон, фӕлӕ ссарын байдон современный обработкӕй классический музыка, стӕй современный исполнительтӕ кӕну сӕхуыдтӕг рымысын байдон современный обработка под классику, ма уыдонмӕ хъусын байдон в основном. Ныхӕстимӕ дзурджытӕ огаровтӕ нӕ уарзын. Дӕ уарзондӕр фыссӕг ӕмӕ дӕ уарзондӕр уацмыс? Уарзондӕр фыссӕг, куыд ирон адӕймаг, афтӕ вӕччӕн рост нӕ росаджы Хетӕгкаты Леоны фырт Костой куы нӕ зӕгъон, мӕ сагӕй дӕр афтӕ уарзондӕр фыссӕг иу ма иу дӕр йӕ уацмыстӕ мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуынц, фӕлӕ джерохсӕн кӕнджы вӕччӕн рофийӕ уымӕй тынгдӕр мӕ зӕрдӕмӕ ниссӕ. Скъолайы дӕр уыди гыццыл, дӕ бон йӕ сразу сахуыр кӕнай мӕ рожурӕй. Фӕлӕ стӕй уже куыд стыр кодтон, афтӕ уже йӕ хъуыды ӕмбӕрстон. Мӕ сагӕй дӕр стыр хъуыды, афтӕ куы райхъуылайӕд. Маччан ӕусы уацмыс. Скъола иуыл хуыздӕр кӕцы предмет ахуыр кодтай? Афтӕ мӕнджы нӕ дигӕнӕ сӕмӕйдӕйддӕр иу предмет хуыздӕр дӕр ахуыр кӕнун мӕнӕ ма ахуыр дӕр взӕр нӕ кодтон скъола. Стӕй уе скъолаимӕ нол хатт дӕр ди соревнованийтӕ не только занченжинодӕй, фӕлӕ и спорты мидӕг дӕр. Ма алкӕсӕн дӕр дӕттун мӕхи куыд мӕ бон у, афтӕ алкӕсы предметӕн дӕр. Фӕлӕ дӕр физкультурӕ тынгдӕр никӕсы уарзтон кризисӕмӕ. Царды дӕ иуыл фылдӕр цы амондджын кӕны? Алкӕсы адӕймагӕн дӕр йӕ бинонтӕ, йӕ бинонтӕн ӕндизинад уой, фӕлӕ фӕччигӕн ӕрдз. Фӕччигӕн ӕрдз, уымӕн ӕмӕ уарзын ӕрдз. Тем более нӕ Хуссар Ирыстоны шы ӕрдзи уи никуы. Афтӕ коборамад, алшы дӕр нӕм и. Хӕхтӕ дӕр нӕм и, дон дӕр нӕм и, хъӕд дӕр нӕм и, алшы дӕр нӕм зоы. Ма ӕвӕццӕгӕн ӕрдз. Иуыл фылдӕр Ирыстоны бынӕттӕй кӕцы цӕуы зӕрдӕмӕ? Ӕвӕццӕгӕн мӕ мыггаг кӕсы хъӕуӕй рацыди Чеселты комӕй, Чеселты комӕй. Орӕхджы вӕйын мӕ мады хъӕу дӕр орӕх вӕйын бойдон Дменисы, фӕлӕ дӕр мӕ мыггаг кӕсы хъӕуӕй рацыди, кӕсгомӕй рацыди Чеселты ком. Радзур ма нын дӕ мыггаг кӕцӕй рацыди? Нӕ мыггаг росыдис Чеселты комӕй, ис мын дыууӕ ахсджиагдӕр ӕрвадӕлы, Цӕхилтӕ ӕмӕ Хӕбӕлатӕ. Ирон къӕбицы хӕринӕгтӕй иууыл фылдӕр кӕцы уарзыс? Иууыл фылдӕр уарзын лӕвза, мӕ ноджы тынгдӕр та бауарзын мӕ мадӕй куы саразуат. Хуыцауӕй дӕ ӕртӕ хорзӕхы райсыны фадат куы уайд, уӕд цы райсис? Вӕдджан мын ужесты уыцы хорзӕхтӕ. Искӕн ис ракӕнин. Фыццаг у, кӕм райгуырдтӕ уым, райгуырдтӕн диссаджы бӕстӕйы. Дыккаг, мад мӕ фыд, мӕ тынг устраивать кӕнынц. Мӕ ӕртыккаг та мӕ професси. Мӕм ныр та дӕр сты. Иннӕтӕ та мӕхи къухыл самайдӕйддӕр мын уой, ӕвӕццӕгӕн мын нӕ уой тохӕн вопрос. Ерын тӕккӕ. Ирон чызгмӕ дӕмӕ гӕсгӕ цы миниуджытӕ хъуамӕ уа? Сыдаиддӕр вӕччиан Норты кодджыты фӕстис, сыдаиддӕр ирон ӕгъдӕуттӕ ис, уыдон ӕм куы вӕййынц адуи усагӕй дӕр ирон чызг. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ нӕ Хуссар Ирыстоны иуылдӕр сты ирон чызджытӕ, сагӕй ирон чызджытӕ, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ дис ахӕм фадат ма абарун, кӕй ма абарун, уый алы национ чызгы дӕр федтон ахуыры рӕстӕджы ӕмӕ сӕ мӕ бон у зӕгъын, что сагӕй дӕр афтӕ у. Стӕй ныййарджытӕ, куыд ӕй зӕгъон, афтӕ куыд на автомате вӕрынч сӕ чызджыты мидӕг уыцы миниуджытӕ. Мӕ сӕ нофтан куыд сӕ ныммой нӕхӕдӕг сӕ хъызӕдӕр зонд, сытӕ хъумой. Кафын уарзыс, дӕ уарзондӕр ирон кафт цы у? Хӕжоринагӕй кувӕн бойнад уарзын, конечно. Кофын уымӕн модимо грой халы йӕхӕдӕг, куыдӕй фӕндофта йӕхи доры хӕжоры дӕр. Фӕлӕ мӕ уарзондӕр кофт шу уый хӕжоринагӕй но кофтджына. Ӕвӕццӕгӕн хунгӕ, ӕппӕтӕй уарзондӕр кофт, уымӕн ӕмӕ Ирыстоны сыдӕйттӕ рӕсугъдзийнади ӕрдзӕйуа культурӕйӕ иуылдӕр ускофты мидӕг сты, куы йӕм кӕса лӕмбынӕг, уӕд. Чысылӕй дӕ уарзон хъазӕн цы уыди? Ӕвӕццӕгӕн, куырмысын бойдон зымӕг-иу нӕм 6 метр уарди горӕты нӕ фӕлӕ хъӕуы дӕр, уӕд-иу мӕ дедушка сорысто цига. Ӕччан уыди ӕппӕты уарзондӕр хъазӕн мӕнӕн гыццылӕй-чысылӕй. Дӕ ныййарджыты фӕдзӕхстытӕй кӕцы дарыс дӕ зӕрдыл? Ӕччыгӕн уыимӕ иммунолог дӕр зырдтой, ӕндӕр мӕ журын бойдонч. Самайдӕйддӕр мо кӕд муты мо фӕхудинаг кӕнун. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ ныййарджытӕ. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цы у уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕмӕ? Уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕмбырд кӕны куыд хуымӕтӕг хъуыддаджытӕй, афтӕ стыр хъуыддаджытӕй. Мӕ уый сӕххӕст кӕнынмӕ уарзондзинад равдисын уымӕн у чун любой адӕймагӕн дӕр. Стыр хъуыддаг кӕмӕн нӕу йӕ боны саразын, йӕ бон у гыццыл хъуыддаг саразын. Мӕ гӕнимӕ алкӕмӕн дӕр ма равдиса, фӕлӕ йӕхицӕн бомбарджын сусӕгӕй дӕр мӕ райгуырӕн бӕстӕ уарзын уый. Ерын куыд ахӕм адӕймаг кӕсы, ахӕм рӕнхъы кусы, куыд медицинон рӕнхъы кусы, уымӕн мӕ бон у зӕгъын, что мӕнӕн мӕ бон у бирӕ саразын. Мӕ мӕ искуы куы бафӕрсой, кӕсай дӕ, кӕм райгуырдтӕ, уӕд сагӕй дӕр сӕрбӕрзондӕй мӕнӕн мӕ бон уыдзӕн стыр райгуырдтӕ Хуссар Ирыстоны, мадӕн ирон. Уыдта уымӕй стырдӕр мӕм мӕ ницы кӕсы. Искуы дын уыди ахӕм хъуыды ӕмӕ дӕ професси ныууадзай? Ахуыры рӕстӕджы ахӕм хъуыдытӕ фӕзынын бойдон фылдӕр дӕр ахуыры рӕстӕджы, уымӕн ӕмӕ зын вӕййын бойдо. Рост зӕгъгӕ зын вӕййын бойдо. Фӕлӕ дам, фӕлӕ мӕм сӕмӕйдӕйддӕр ахӕм хъуыды фӕзыносту мӕнӕ хъӕуы профессори мӕм никуы уыди. Уый фыдӕбон ин кодтон, зын мын уыди, фӕлӕ имӕ ахӕм хъуыды никуы ӕрбацыди, рост зӕгъгӕ. Скъоладзаутӕн дӕ фӕндиӕгтӕ? Кӕд скъоладзауты кой скодтам, уӕд фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын цӕмӕйдӕриддӕр уарзат ӕмӕ цытджын дарат ахуыргӕнджыты. Стӕй, стӕй уӕ ныййарджыты. Мӕ уый фӕстӕ та макуы ма фсӕрмы кӕнат уӕхи равдисын ахуыры мидӕг дӕр, мадӕмы рӕнхъы дӕр. Кӕд истӕл ныххӕссыдыстут зӕрдиагӕй, исты хъуыдыйыл мӕм ис бӕллицы, уӕд алчидӕр саразут, уый тыххӕй сӕмӕйдӕйддӕр сӕххӕст у. Иадыч цуцсагӕй дӕр ӕрмӕст бинонтӕн нӕ, фӕлӕ Ирыстоны цытджын адӕмӕн дӕр сагӕй дӕр ахӕм адӕймаг кӕсы сомбон премьерӕн дӕр хӕссысты. Зӕгъ-ма мын дӕ хъуыдытӕ ацы фембӕлды тыххӕй. Куыд рауад фембӕлд хистӕркъласонтимӕ? Тынг цымыдисон рауади, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Арӕх ахӕм сывӕллӕттимӕ, ну, ашы возраст сывӕллӕттимӕ нӕ журын байдӕн, фӕлӕ удивлен, сӕрбӕрзонд дӕн, ахӕм фӕсивӕд мӕн кӕй хъомыл кӕны. Тынг ӕфсӕрмыгӕнаг сты, фӕлӕ ӕз дӕр ахӕм уыдтӕн, мӕхи дӕр ӕмӕ цыдтӕн иуырдыгӕй, ӕмӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Цы фарстатӕ дӕм лӕвӕрдтой, уыдон дӕм арӕх фӕдӕттынц? Сывӕллӕттӕ. Сывӕллӕттӕ, уый сӕхӕдӕрмӕ тынг бирӕ сывӕллӕттӕ. Уыдон нӕй дӕ гыццыл дӕр сты, фӕлӕ сӕ зонды рангмӕ гӕсгӕ фарстатӕ сӕм бойдо, уыдон дӕр ахӕмтӕ вӕййын бойдон чу. Ацы фарстатӕй кӕцытӕ хицӕн кӕнис, цымыдисондӕр дын дзы кӕцы уыд? Ӕчигӕн ус фарстатӕ кӕдун уыдысты ныййарджыты тыххӕй ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕйы тыххӕй. Куы ма дӕ фӕхонӕм, ӕмӕ нӕм фӕуазӕг уыдзынӕ? Удгосан машанна. Стыр бузныг, рӕстӕг кӕй ссардтай, мӕнӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Башаран бон бирӕ. Дӕ хъуыдытӕ ма мын зӕгъ ацы фембӕлды тыххӕй. Тынг, тынг цымыдисон фембӕлд рауади, бирӕ аныхас кодтам, бирӕ базыдтам. Ацы фембӕлдӕй дӕхицӕн пайдайӕ цы райсдзынӕ? Ӕз мӕхӕдӕг дӕр лӕууын дохтыры фӕндагыл. Мӕнӕн бирӕ загъта дохтыры тыххӕй, мӕ сӕ мах дӕр бахъуыды кӕндзыстӕм.